Kabu hpa kamung kaja, Karai mungga zinhkri binra kaw na hkalum la nga ai law. Luka kabu gara shiga laika daw ba 19, kaji 12, 13 hte 15. Arawng lu ai masha langai mi gaw mungdan lu la nna, dai hpang bai wa na nga, tsan ai mung de sa na maw nga ai. Shaloi shi gaw shi a mayam marai 10 shaga la nhtawm, gumhpraw joi 10 hpra shanhte hpe ap ya da nna, ngai bai wa ai du hkra ndai hte hpaga ga mu, ngu nna shanhte hpe hkang da mu ai. Dai wa gaw mungdan lu la nna bai du wa yang, gumhpraw ap ya da sai mayam ni hpaga ga nna amyat gade kap masai chye lu hkra, shanhte hpe shaga na tsun dat wu ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum Karai. Hkristu tsawra ai hkawp jim ban yawng chyeju wunli tsup nga malit ga. Shagrau hkam la ten ngu ai mungga hte bai n-gun la ga. Lai sai bat hta Hkristu a mungdan ladaw lam jawm na la saga ai. Hkristu a mungdan ladaw gaw kamsham kangka ai ni a shagrau hkam la ten mung rai nga ai. Anhte du nga ai ndai chyeju tara prat ladaw hta, masha rai sai ni yawng Hkristu hpe hkap la kamsham jang, yubak kaw na lawt na, Karai a kasha bai tai lu na, ngarai n sa ra sa na, htani htana asak hpe lu la na rai nga ai. Kamsham ai ni dinghta ga kaw matut nna sak hkrung nga ai lam gaw, anhte lu la ai hkye hkrang la chyeju matut shachyam shabra ai hku nna, Karai hpe madat mara na matu hte, Hkristu a mungdan ladaw hta shagrau hkam la wa na matu mung rai nga ga ai. Mahte daw ba 25 kaji 14 kaw na 30 hte, Luka daw ba 19 kaji 11 kaw na 27 ni hta, Madu Yesu tsun mat wa ai ga shadawn ni gaw, shi hta byin wa na lam, shi bai galaw wa na lam, kamsham ai ni galaw ra na magam lam hte bai shagrau hkam la wa na lam ni rai nga ai. Madu Yesu shawng na lang dinghta ga kaw du sa ai gaw, Kawa a masing hpe hkrang shapraw ai hku na du sa ai re. Shinggyim hkumhkrang dagraw nna, shinggyim masha yawng a yubak hka hpe wa ya si hkam na, bai hkrung rawt ai hku nna, si du hpe padang dip da na matu ni rai nga ai. Kawa Karai a masing hpe tatut hkrang shapraw madat mara sai Kasha Yesu hpe Kawa Karai gaw grai tsawra ai hte ya e, shi a tingnyang hkra maga de tawn da sai, hkawhkam ni a hkawhkam aya hte shagrau da ngut sai. Dai majaw lahkawng lang bai du sa wa ai lang hta gaw, daru magam daju ahkang aya hte rai nna, shinggyim masha ni hpe gunglau lam shadam nga ai, moi na lapu ngu ai paren numraw nat Satan hpe gyit hkang sharen tawn kau nhtawm, Madu Yesu shi nan dinghta ga kaw up hkang sa na re. Kasha Yesu a ntsa Kawa Karai a tsawra awng sharawng shagrau ai lam gaw, Kasha Yesu hpe hkam la ai ni a ntsa du hkra du dep nga ai lam, chyeju tara prat ladaw na amyu masha anhte ni sakse rai nga ga ai. Hkristu hpe hkap la kamsham ai ni nlang hte gaw, Hkristu a padang gam bum chyeju kaba hpe lu la ai. Dai chyeju kaba hta lit magam kaba mung ginrun ai. Chyeju hpe sha hkap la nna lit magam hpe shinggan kau n mai ga ai. Anhte hkam la ai chyeju hte ginrun ai lit magam gaw sasana re. Tara tengman rap ra lam sasana a kasi kaja, hkye hkrang la lam kabu gara shiga sasana a dat kasa ni anhte re. Hpung magam gun ngu ai hte, Karai magam gun ngu ai hpe mung atsawm ran ginhka la chye ra ga ai. Anhte lu la ai chyeju atsam hta hkan nna, uhpung uhpawng kaba hte kanawng ai sasana yi ngam hta mi rai rai, uhpung kaji hte kanawt ai sasana yi ngam hta mi rai rai, dinghkrai yi ngam sasana hku na mi rai rai, anhte sak hkrung nga ai gaw sasana rai ra ga ai. Mungkan a ninghtoi mung n rai, dinghta ga a jum mung n tai, sasana hkum n byin ai wa gaw, Hkristu jaw da ai chyeju arang hpe ga hta htulup da ai, n hkru n shawp n kangka ai mayam wa re majaw, Hkristu a mungdan ladaw nhtoi hta myi man kaji na re. Hkristu nan hkawhkam ni a hkawhkam tai ai mungdan hta, hkawhkam kaji, mungdu munggyi, mungdaw hkringmang, ginwang salang aya ni shagrau hkrum na gaw, kaji ai amu hta kangka magang sai mayam ni ngu ai, Hkristu a kasa sape hte kashu kasha anhte ni hta na sha rai nga ga ai. Shagrau hkam la ten du wa na hpe myit mada let, dakring shakut ga, dating atsam shapraw nga ga, Hkristu hta share jau bu ni e, ngu nna, kabu hpa kamung kaja, Karai mungga wenyi shahpa len shalai dat nngai. Na la ai ni yawng hpe Chyoi Pra Wenyi Karai grau nna jahkwan jat ya nga u ga, bai hkrum ga. Na a asak hkrung lam, myit dai lam yawng byin lu ai ten hta, Madu a chyeju malap n mai dum nga u. Anhte hkum sa ten, yak hkak jan jaw gyin dut hkrum rai tim, Karai wa a hkyen lajang lam re, myit hkum tsang, makam hkum yawm, hkum htingnu.